Juju aro patturu turu bekkunore. Puron bojor pele dinedi nuo bojor ejer, ejette helle. Te mui toma idu jidukkun nahi Bangalore-ot amar Chakma agi, te toma idu mui ekkan sotorko obatte mui ei important message-an toma idu pele dongor. Te ei nuo bojor dinot ba puron bojor dinot enikke enjoy goron. Enjoy guri guroi mod bang hei ai, building-o ugure ugure ba parking-on ba posting-on aro hei ai, aro bike chalan, nanan doronor hiju goron, nanan doronor hoda mane suno jai, somojar suno jai. Jahotte sinikke noi para gurinei jaru motte hiyo bebon lok, te jahotte ekkan harap mane message no eje para amar Bangalore-ot jidukkun nahi ami Chakma tei, te songotte mui toma idu bare bare hongor, te songotte bebon lok tumi ekkena mor hodani ekkena sotorko gurinei ragiyo ba beb ma bo lok. Te mui aro ejotte hille bekkunore mo torobottun Happy New Year. Te aro jidukkun nahi amar bebon ago, te bekkune bor botta makko amar gore bare suge santiye te pari para, ar amar Chakma jatto ojei jei pare para, te mor hodagan thum guri dilung.